Nk'uko mubivuze, duhejeje gushyira umukono ku masezerano yo gukorana n'urwego rw'Abarundi ruba kandi rurangurira imirimo mu mahanga. Rero icyo novuga ni uko murazi yuko mwa kino gihe Uburundi bwashyize imbere umugambi munini wo kugira ngo Uburundi buzobe ari uburundi bwifashe mu 2040, buteye imbere mu 2060. None twararabye usanga urwo rwego rw'Abarundi baba mu mahanga nabo nyene bamaze kuja imbere y'amategeko bakiyandikisha, baremeye gushobora gufasha cyane cyane mu kwegeranya Abarundi baba canke barangurira imirimo yabo mu mahanga kugira ngo baze gushinga imitahe yabo ngaha mu Burundi. Eka mbere baremeye no gufasha mu guhamagara abanyamitahe nyene, baba abanyamahanga, kugira ngo baze gushinga imitahe yabo ngaha mu Burundi. Eka mbere bongera bariyemeza gushobora gufasha kugira ngo abantu b'Abarundi cyangwa abanyamahanga bafise ubuhinga n'imitahe bashobore kuza gukoresha ubuhinga bwabo ngaha mu Burundi mu gusahiriza kugira ngo dushobore gushika rero kuri ya mbona kazoza. Natwe nk'uko dusanzwe turi ikigo kijejwe iterambere ry'igihugu, mu byo dusanzwe tujejwe harimwo nyene ico cyo gushyigikira cyane cyane abanyamitahe, baba Abarundi cyangwa abanyamahanga, kugira ngo bashobore kugwiza umwimbu ngaha mu Burundi, eka mbere dushobore no kugwiza n'ibyo dushorera hanze mu makungu bikorewe ngaha mu Burundi. Ivyo byose bigaca mu kugerageza kugira ngo uko ibikorwa bikorwa ngaha mu Burundi bigende neza, umunyamitahe ashobore gukora ata ntambamyi zihari. Rero twarabiravye dusanga twebwe ikigo turongoye, arico kigo c'iterambere ry'igihugu, eka mbere n'ubwo rwego rw'Abarundi barangurira imirimo yabo mu mahanga, twasanze hari ibyo duhuriyeko bitari bike, ari naco gituma twabugize tuti dusanzwe dukorana, ariko reka ubu dutangure gukorana mu by'ukuri biciye mu mategeko, hariho n'ivyanditse byerekana neza icyo umwe umwe wese ahamagariwe, kugira ngo ibyo tuzoba turakora tuzobikore turi kumwe, dufashanya mw'ivyo tuzoba twamaze kwiyemeza. Ikindi nobamenyesha nuko dusanzwe hariho umugambi wo kumenyekanisha Uburundi, ubwiza bw'Uburundi mu makungu, twatanguye ngaha mu kigo tusanzwe turongoye, tubifashijwemo n'ibanki y'igihugu ariyo yadushikiye mu by'uburyo. Ubu tugeze aho turiko turarondera abahinga badufasha neza gutunganya ishyirwa mu ngiro ry'uwo mugambi ngaha. Rero icyo novuga ni uko dutegekanya kuzokwifashisha, kuzokorana n'abo bose bashobora kudufasha gushika mu makungu aho ariho hose. Mukaca mwumva rero yuko hampande y'abasanzwe baserukira Uburundi mu makungu, hariho rero n'abo Barundi bene wacu barangurira imirimo yabo mu mahanga. Rero twibaza yuko ari nabo bahambaye basanzwe babayo bazodufasha gushikira ivyo bihugu basanzwe babamwo kugira ngo tumenyekanishe ivyiza vy'Uburundi, noneho tubandanye guhamagara abanyamitahe bava mu mahanga bashobore kuza gushinga imitahe yabo ngaha mu Burundi. Ni muri iyo ntumbero rero twavuze tuti reka ivyo byose tuzobikorane, mugabo twavyanditse, vyaciye mu masezerano twumvikanye ko ariyo duhejeje gushyira ku mukono kuri uno mwanya. Rero intambamyi ntizibura mu gihugu, mugabo twebwe icyo tuvuga tuti ni ukwegeranya abantu bose bashobora gufasha, kuko cyane cyane iyo abantu bavuze yuko abantu batanguye gukora mugabo bikabagora, ni abantu bakunda kuvuga mu bisanzwe nk'ibibazo igihugu gikunda gucamwo, ugasanga abantu barakeneye ibibafasha mu mahinguriro nk'akarorero, ivyo navyo ugasanga biva mu mahanga, ugasanga birabagoye kuronka amafaranga mva makungu akwiye yo kugira ngo bazane ibishobora kubafasha guhingura ku rugero bifuza. Ivyo twebwe rero ngaho icyo tuvuga, mwavyumvise yuko turiko turagerageza kugira ngo abantu ntibashinge imitahe gusa mu Burundi biyumvira ko isoko ari Uburundi gusa, ahubwo tubahamagarira kugira ngo bashinge imitahe, ariko kandi biyumvira yuko bashobora gushinga imitahe bagakora ibidandazwa biri ku rugero rukwije, novuga icyo twokwita mu Gifaransa la qualité, kugira ngo dushobore kubishora mu mahanga, hanyuma ya mafaranga mva makungu rero ayo banyamitahe banakenera bo nyene ahubwo babe banayinjije. Kuko tuvuze amafaranga mvamakungu, urumva ava mu makungu, kandi hanini ategereza kuva mu byo twashoye mu makungu. Rero ubwo gukorana n'aba Barundi basanzwe barangurira imirimo mu mahanga, harimo kugira ngo, mwavyumvise tubivuga, dushobore no kuronka amasoko dushobora gushoreramwo ibizoba vyakorewe ngaha mu Burundi. Rero ni mw'iyo ntumbero tubaza yuko ibibazo nyamukuru bifatiye ku bibazo usanga bahura tuzoca kugira ngo umuti ushobore kuboneka. Hanyuma aribyo biba bigoranye navyo, murumva yuko dufise ibakwe ryo kuba dukukira ibiro vy'umukuru w'igihugu. Twibaza yuko birimwo mu bizofasha kugira ngo abarongozi bakuru b'iki gihugu bashobore gufata ingingo zibereye aho bikenewe hose, kugira ngo abanyamitahe muri rusange boroherezwe, n'Abarundi baba mu mahanga bashaka gushinga imitahe yabo ngaha mu Burundi nabo nyene boroherezwe barimwo. Bwa mbere bwo twara dukorana na ADEPA, muga twakorana mu Kirundi. Ubu rero tugiye gukorana neza. Rero ni ukuvuga tubikore tuvyishimiye, kubera ko dufise ubucuti buduhuza uno munsi. Bisigura ngo n'amasezerano ni cemeza neza yuko dufitaniye ico no kwita urugendo rushasha dutanguranye nabo, urugendo rugamije guteza imbere igihugu, gushira imbere imbonakazoza y'igihugu, kuyikorera vy'ukuri. Mwarabonye ko twatanguye Inkingi z'Imbonakazoza event dufise intumbero yuko Umurundi wese amenya imbonakazoza, hama akayikorera akazi. Ubu rero turi ku bikorwa, turatanguye. ADB rero tugomba yuko aho tuba hose ku isi ishikayo. Tugomba yuko ADB aho dukorera imanza hose ibihari. Tugomba yuko ADB ibyo dukora byose bijyanye n'iterambere ry'igihugu baba barimwo, kuko nico gisata conyene cyo guhimiriza abagwizatunga b'Abarundi n'abamvamakungu kugira ngo baze guteza imbere igihugu. Rero dukoranye na ADB tuzoshika kuri byinshi, kuko ADB hariho inyishu tutahora turonka iyo turiko turahimiriza Abarundi baba hanze canke abanyamahanga. Ubu rero ADB tuzoba turi kumwe nayo aho turi hose. Bisigura ngo ntituzohangayika tumeneka umutwe ngo kitucishure gute, kuko ADB izoba ihari. Hama urugamba ni rumwe, ni ubwo guteza imbere igihugu, ni ubwo kumvisha Abarundi bose aho bari yuko umwanya wo gukora igihugu ari ubunyene, ko imbona kazoza atari amajambo gusa, ari ibikorwa. Bisigura ngo rero tugiye gutunganya ibikorwa bitari bike hanze y'igihugu no mu Burundi. Muzobona neza yuko ADB izoba irimwo nk'umupartenaire wacu, ariko kandi nk'umufashanyabikorwa akomeye kandi w'ubuhinga mu gutunganya ivyo guhimiriza abagwizatunga, baba b'Abarundi canke mvamakungu.